Komitiba na mabilog ang mga plano sa pag-andam kang posibleng lahar flow sa Albay, binilog. Uya and report. Nagbilog na nin Permanenteng Lahar Management Committee ang sangguniang panlalawigan kan Albay. Ang komitiba binibilog kan Provincial Engineering Office, APSEMO, EMB, MGB, DPWH, FIVOX, Provincial Legal Office, ENRO asin mga komitiba kan Environment and Natural Resources, Ways and Means, asin Budget and Appropriations kan sangguniang panlalawigan. Ang lakdang na inigni butanganing magkaigwanin sistema sa pagmanihar kan mga lahar-prone area sa probinsya. May plano na kitang susundon kung ano yan mga dapat na mga infrastrukturan, kaipuhan, asin mga activity na dahil dapat asin pwede gibuhon dyan sa mga gali kan mayong volcano. Ang APSEMO igwana subuot nin plano tanganing maibitaran ang humakan lahar. En kaso kaya subuot magkaigwaliwat ka inihuli kan pag-uuran, ribo-ribong individual gikan sa 5 munisipyo asin 3 syudad kan probinsya ang mamimiligro. Ang lahar iyan ang pinakadelikado. Mas makusog iyan, mas magabat iyan kaysa sa baha, kaysa plaspla dahil may halong gapo, may halong baybay, may halong darakula o na boulders. Pag sinalakan kay mga boulders, gapo, asin baybay, ang tubig na baha, nagiging buyant iyan. Gabos na maagihan ka iyan, malataw. Gabos na maagihan ka iyan, maski mga buildings, mararout iyan dahil magabat iyan kaysa sa tubig. Mararumduman na ribo-ribong residente na kan Albay ang nagadan, ninhuli sa mga makukusog na bagyong nag-agi sa probinsya kung sain ang lahar iyo ang nagkakausa kan trahedya. Ini si Rain Padino, Balitang Bicolandia.